Wow, lihat teman-teman, ada sekumpulan mainan. Wah, keren-keren sekali teman-teman. Ayo kita kumpulkan dalam keranjang ya. Wah, ada mainan apa saja? Lihat ini teman-teman. Yang ini namanya motor balap. Wih, besar sekali ini teman-teman. Mantul ya. Wah, selanjutnya kita lihat yang ini teman-teman. Wah, lihat ada mobil bus telolet. Wih, keren sih. Mantul sekali. Wow, berikutnya yang ini teman-teman. Wah, ini kendaraan bajai. Wow, ada supir bajainya. Nice, good. Wow, yang ini teman-teman. Ini mobil pick up. Wow, keren. Ini mobil untuk angkut barang teman-teman. Mantap sekali. Wah, coba lihat yang ini teman-teman. Ada pesawat terbang. Wow, keren sih. Mantul. Wow, selanjutnya ada mobil apa teman-teman? Wah, yang ini mobil truk tangki. Wih, keren sih. Wow, coba lihat ini teman-teman. Ada yang gemoy. Wah, ini ternyata bebek. Widih, lucu sekali teman-teman. Gokil sih. Wow, keren ya. Kita masukkan dalam keranjang teman-teman. Nah, selanjutnya yang ini teman-teman. Wah, ada yang berotot. Wow, ini karakter Tung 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 Sahur. Wih, badannya berotot ya teman-teman. Gokil sih. Keren. Selanjutnya yang ini teman-teman. Wow, ada mobil bus Tayo. Wah, lucu sekali. Warna biru teman-teman. Ini bus Tayo and friend. Wah, yang ini selanjutnya nih teman-teman. Ada mobil balap warna merah. Wih, ini mobil McQueen. Wah, lihat. Keren ya. Wow, selanjutnya ada kereta api Thomas. Wah, coba lihat teman-teman. Gokil sih. Keren sekali. Wow, apa ini teman-teman? Wow, ada lagi karakter anomali. Ini Cappuccino Assassino. Wow, mantap sekali nih teman-teman. Keren. Oke, kita masukkan. Selanjutnya ada pesawat tempur. Wow, nice, good. Keren sekali teman-teman. Wow, dan selanjutnya ada mobil pemadam. Ini ambulan pemadam. Warna merah ya teman-teman. Wih, mantul sekali nih. Wiu, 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 wiu. Hahaha, keren. Oke, kita masukkan semuanya. Wah, rupanya sudah habis teman-teman. Sudah masuk dalam keranjang semua. Oke, sampai jumpa di video berikutnya. Bye-bye.